Cén tarraiceán atá ag teastáil? G3. G3! Cá bhfuil G3? An bhfuil muid in ann teacht ar G3? Brostaigí, brostaigí, brostaigí! An bhfuil Anseo, anseo. Tá sé aimsithe againn! G3. Faoi dheireadh, tá an tarraiceán aimsithe againn anois. Caithfidh muid na ceisteanna a fhreagairt go tapaidh agus beidh muid ag éisteacht go géar. Ceisteanna. Cén cineál ainmhí atá Nemo sa scannán Finding Nemo? Tá sé iasc. Tá sé iasc. I. Cé mhéad mí atá i bliain? 12. I 12. I 12, sin é! Cá bhfuil I 12? Beidh muid ag. Siúd I 12 go tapaidh! Ó, tá na cailíní faoi bhrú ach bhí siad in ann na freagraí sin a fháil tapaidh go leor. I 12, cá bhfuil sé? An bhfeiceann sibh na cailíní? Cá bhfuil I 12? Brostaigh, brostaigh, brostaigh! Tá an oiread sin tarraiceán sa seomra seo, tá sé deacair teacht ar an gceann ceart nuair atá tú faoi bhrú ach tá sé aimsithe acu! Tá sé ag Freya! Níos mó ceisteanna ar an mbealach! Céard í teanga dúchais na Spáinne? Spáinnis. Agus cé mhéad cos atá ar ochtapas? S, F, 8. Iontach! Tá sé acu anois! Ach chaill siad am ag an tús ámh nó tá sé ansin! Cén ceann? Tá sé ansin! Tá muid ag bogadh níos tapúla anois tá sé deacair faoi dheireadh cailíní níos tapúla níos tapúla! Céard í an tríú litir san aibítir? C. Agus cé mhéad roth atá ar rothar? 2. C 2. Anseo! Cé cé príomhchathair na hÉireann? Céard Baile Átha Cliath. B. Cé mhéad lá breithe a bhíonn ag duine i bliain amháin? 1. B1. B1. B1! Cá bhfuil B1? Tá muid ag iarraidh teacht ar B1 go tapaidh! Tá an t-am beagnach istigh ach tá roinnt ama fós fágtha! Brostaigí, má tá sibh tapaidh go leor seans go mbeidh sibh in ann an roth seo a fháil. Brostaigh! B1! Cailíní! Tá sé faighte! Faighte ag Freya! Maith thú, Freya! Oscail go tapaidh é! Bhfuil níos mó ceisteanna ann nó an mbeidh an eochair? Tá eochair aici! Tá eochair ag Freya! An éireoidh leo an chéad roth a fháil in am? Tá sé acu! Rith amach! Brostaigh! Maith sibh! Woohoo! Iontach! Maith thú, Freya! Isteach leo go tapaidh. H6. Tá eochair faighte acu, tá siad ag lorg an chéad tarraiceán, tá sé faighte láithreach!